Абзиара шәымаз, ҳтелехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу». Аҵарадырра инаваргыланы акыр ихадоуп ахәыҷы икәша-мыкәша иаԥҵоу аҭагылазаашьа. Абраҟа ицхыраагӡоуп иара аҵара ахьиҵо ашкол, уи иабзоуроу рацәоуп. Ахәыҷы дааӡатәуп, иара илшозароуп ихатәы лкаақәа рыҟаҵара, иҿаԥхьа ицәырҵуа азҵаарақәа ихала рыӡбара. Ҷыдала уахатәи ҳдырраҭараҿы ҳарзааҭгылоит ашкол-интернатқәа. Изеиԥшроузеи урҭ рҭагылазаашьа? Насгьы ҳаамҭазы хықәкыс ирымои дара? Иарбан проблемақәоу уаҟа иҟоу? Абарҭи егьырҭ азҵаарақәеи адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу» аҿы. Ишәсырдыруеит ҳдырраҭара иалахәу асасцәа. Очамчыратәи ашкол-интернат аиҳабы Бела Платон-иԥҳа Ашәба. Калдахәаратәи ашкол-интернат аиҳабы Дмитри Иракль-иԥа Пасхалов. Аԥсуа ҳәынҭқарратә алицеи-интернат аиҳабы Лариса Валикәа-иԥҳа Қапба. Бзиала шәаабеит, акыр иаԥсоу ҳасасцәа. Нас, зегьы иаадыруеит ашкол-интернатқәа, уи иаабац ашколқәа иреиԥшӡам, маҷк даҽа хырхарҭак рымоуп, уаҟа нас ахәыҷқәа уахи-ҽни уа иаанхоит. Хықәкы хадас иамоу иахьатәи аамҭазы абарҭ аинтернатқәа, ашколқәа ҳәа зыӡбахә ҳамоу, шәгәы ишԥаанаго? Ашкол-интернат хықәкы рацәоуп. Ихадоу, ауаҩы иреиӷьу, ааӡара иоуа, аҵара ирҵара, аԥсуара иларҵәара, ацәгьеи абзиеи еиликаауа иҟаҵара, абри амҩа дықәлартә еиԥш еиликаауа. Еиуеиԥшым ахәыҷқәа ҳзаауеит. Убарҭ зегьы макьана ирыхәаԥштәуп. Ааӡара шрымоу, иҭаацәа, ну, рҭоурых, рҭаацәа ҭагылазаашьас ирымоу, убри зегьы аилкаара, убри анеилукаалак ашьҭахь, нас ауп ахәыҷы иааӡара ианымариахо. Имариам ахәыҷы иааӡара, аха еиҳа амҩа иаша уқәнаҵоит убри зегьы. Раԥхьа иргыланы аҭагылазаашьа схы иархәаны иҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп ааԥхьара ахьҳашәҭаз. Аҭагылазаашьа инақәыршәаны, Ҳаԥсны жәлар, аԥсуа жәлар раԥхьа иргыланы, иааиуа аныҳәа ду, аҵара апроцесс аҿыц, ашкол инадкыланы ирзеиӷьасшьар сҭахуп ақәҿиара бзиақәа, аманшәалара. Ауаҩԥсы дызҿызаалакгьы хықәкык имазароуп. Дызҿызаалак, закәытә усзаалакгьы. Раԥхьа иргыланы ашкол зҽазызкыз, убас сара агәаанагара сымоуп, ари даҽа усурак апроцесс еиԥшӡам ҳәа сара агәаанагара сымоуп, избанзар, аусурақәа, аус мариа ҳәа акгьы ыҟаӡам, аха ашкол аҿы знапы алазкыз, ахәыҷы ааӡара зхы азызкыз, ари иҭакԥхықәра даара иҳаракуп. Избанзар, ара гәык-ԥсыкала азнеишьа аҭахуп. Ахәыҷы иааӡараҿы аџьабаа ӷәӷәаны иацуп, убри аџьабаа раԥхьа иргыланы аашьара ыҟамзароуп, нас амцҳәара ыҟамзароуп. Иаҳҳәогьы, иҟаҳҵогьы, ҳҭагылазаашьа, ҳтәашьа, ҳгылашьа, абарҭқәа рызегьы ахәыҷы иҳарбо, ҳара ҳхатәы ҿырԥшыганы иҟаҵаны, нас иҳамҳәои, ирымҳәои, ахәыҷы аду иҟаиҵо иаргьы иаҿиҵаауан. Абарҭқәа рызегьы изгәаҭаны, гәык-ԥсыкала ашкол аусура уҭахызароуп ҳәа еиҭа иаҵшьны исҳәар сҭахуп. Исҳәарц исҭаху, иашан, ауадаҩрақәа шыҟоугьы, уажә ҳара алицеи-интернат анапхгара, аҵаратә еилазаара, хықәкы хаҭас иҳамои? Ахәыҷы аинтернат аҿы инанагаз ган рацәала иааӡара, игәабзиара ацклаԥшра, итәарҭа, ишьҭаларҭа, ифатә-ижәтә зҳәаз, Ара даара ирацәоуп узызхәыцша, избанзар ахәыҷ иҩнаҟны иҟамкәа иааиз раԥхьа игәабзиара анбзиам, ифатә бзиа аныҟамла, аҵара зегь раԥхьа игылоу абри ахырхарҭа. Анаҩсан ишԥеиҿкаау уаҟа аусура, ишԥаҟоу аԥышәа иаҳнарбо? Абри ауаҩы изакәызаалакгьы иара ашкол ахаҭа аҿаԥхьагьы аҳасабтәи ақәки. Абри аурок уаныҩнало, иахьа абри ҟасҵоит, абри аҩыза алҵшәа соуеит ҳәа, убыс еиԥш ишьақәгылоуп ҳусура зегьы. Апатриот ааӡара аҭахума, иаҭахуп, аԥсадгьыл абзиабара аҭахума, Аԥсны аҭоурых адырра аҭахума, Аԥсны абызшәа адырра. Абри иҟоу аус ԥҟаҟны абри акәша-мыкәша ицоит ҳусура зегьы-зегьы. Ҳаилатәароума, ҳаилацәажәароума, абри алҵшәа, нас арҽеира, алҵшәа, нас арҽеира абас. Уи иҵегь ҳазааҭгылоит аԥхьаҟа, убри азыҳәан ихымԥадатәуи ҳара аԥсуа ҳәынҭқарратә лицеи-интернат аҿаԥхьа. Хықәкыс хадас иамоу иахьатәи аинтернат. Иара убри ахада макьана ԥсахрадагьы иаанхоит, уи нас иҵегь аханатәгьы, избанзар аԥышәа иаҳнарбаз, ажәытә иҟан ахәыҷқәа лыԥшаахқәа анадыргылоз, афизика-математикатә направление, иҟан агуманитартә направление, убыс еиԥш еихшара. Ҳара ҳҿы ус иалҵӡом, избанзар ахәыҷқәа иузалԥшааӡом уиаҟара. Убри азыҳәан, хымԥадатәи рыԥсуа бызшәа, алитература ибзианы инҭырҳәацан аҵара, Аԥсны аҭоурых уи хымԥадатәиуп. Дарбан милаҭзаалак инеир, абри ирҵара, абри аҩаӡараҟны анагара. Егьырахьҟа, аматематика илшозар, даара ҳзеигәырӷьо акоуп, аха абри ихымԥадатәиум, шьаҭас иҟоуп иахьатәи аамҭазы ҳаинтернат аҿы. Аҵаратә процесс, жәаҳәарада, уи аԥхьатәи аҭыԥ ааннакылоит, уи ауп нас ашкол аҿы, ашколгьы ахықәкыс иамоу. Егьирахь, аинтернат анаҳҳәа, нас, ара ицәырҵуазар акәхап иҵегьы даҽа ганқәакгьы, даҽа хықәкқәакгьы, нас, ахәыҷы аҭаацәа рҿы изҳауеит, уаҟа драаӡоит, аха шәара аҵаратә процесс инаваргылан даҽа ус хадакгьы шәҿаԥхьа иқәгылоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри иарбану, иаҳҳәап, зегь раԥхьа аҵаратә процесс инаваргыланы иҵегьы ихадоуп ҳәа ишәыԥхьаӡо? Ахәыҷы ҳнапаҿы данааи, аҵара ҳхы ҳмеигӡакәан, ахәыҷы аҵара иҳарҵароуп, иааҳалшо зегьы лаҳҵароуп. Адырра иаҳҭароуп. Иахьатәи аамҭа инақәыршәаны ахәыҷы компиутергьы идыруазароуп, ампыласрагьы идыруазароуп, аматематикагьы идыруазароуп, акомпиутер мацара акәымкәа, ашәаҳәарагьы ирҵатәуп, амаҭәарқәа зегьы илаҵатәуп, иахьагьы уахагьы ҳнапаҿы дыҟоуп ахәыҷы. Аԥсуара аурокқәа, издыруада, иалагалазар аҭахызар ҳәа сгәы иаанагоит. Ҳара усгьы мҩаԥаагоит уи, факультатив асааҭқәа налаҵаны егьины иҟаҳҵоит, аха абри урокҵас иаҳа иҟазар сгәы иаанагоит. Ҳхәыҷқәа иахьа ҳа ҳнапаҿы иҟанаҵы бзиоуп, идҳарҵалап, аҩны ианнеилак даҽак рбалап, еиӷьу еицәоу ҳәа ахәыҷы иара ахәшьара аиҭо, анализ азыҟаиҵо, убригьы ирҵатәуп ахәыҷы, абзиарахь ихы ирхо, ацәгьарахь акәымкәа. Иара ааӡара аганахь иааҳалшоз, иҳалымшогьы, иҳалшогьы, иҳалымшогьы иаҳааӡароуп ҳхәыҷқәа. Акәашара илаҵатәуп, аҟазара илаҵатәуп, ашәаҳәара, ашахматгьы дыхәмарыроуп, ампылгьы дасыроуп. Убыс ахәыҷы ишкол аҿы абри зегьы аниоулак, ҳара ҳаинтернатқәа ракәым, ҳашколқәа зегьы ирымазар бзиа избоит. Избанзар, ҭаацәа зегьы ирымаӡам акружокқәа рахь ирго ахә шәаны, аинтернат аҿы ари зегьы рымоуп дара. Амала хәыда-ԥсада. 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 Убарҭ жәакала, аинтернатқәа рҿы акружокқәа зегьы аус руеит. 10 кружок, ԥшь-кружокк ҳаргьы ҳамоуп, шәаргьы шәымоуп. Аиаша азыҳәан ҳхәыҷқәа иахьугалакгьы уацәыԥхамшьо, рхы аадырԥшуеит, ус аума? Рхы аадырԥшуеит ибзиаӡаны. Изеиԥшрои Калдахәара шәҭагылазаашьа уи аганахьала? Абра Платоновна лажәа иалаҵаны илҳәеит, аҵара процесс адагьы, аҵара дырҵарадагьы анаҩс анҭыҵ, ахәҷы ихымҩаԥгашьа, ахәҷы иҭагылазаашьа. Уи аганахьала ааӡара ирыгуп ҳәа са сгәы иаанагаӡом, избанзар ари аԥсабара мчла даниуа иара ицәа, ишьа, ида иалаланы диуа. Аха уи адагьы уи амацара аанажьра акәӡам. Сара абра убас гәаанагара сымоуп, иара абри аԥсуара иатәу аҵара процессгьы аԥсуарагьы еивагыланы ицозароуп. Еивагыланы имцар, ҳара уаҵәы аԥеиԥш иҳауа ҟазхоит. Абарҭ даара зҿлымҳара иӷәӷәаны иаҭатәуп. Иалшома нас ашкол ахәыҷы, ишышәҳәаз еиԥш, аҭаацәа рҟынтә идәылигаз анаҩсангьы ааӡара аус ахьынӡахәҭоу анагара? Иалшома? Иалшоит ҳәа са сгәы иаанагоит, избанзар иааҳарҳәо, ҳара ашкол иааҳарҳәратә аҭагылазаашьа ҳамоуп, избанзар ҳара аҭаацәа дареи ҳареи аимадара ҳамами, абас ауп, абас ауп, абас ауп ҳәа акласс еизарақәа рҿы ҳара ҳмеицәажәои, хазы ҳаицәажәоит, ҳҭагылазаашьа ухәҷы абас, абри абра, абри даҽакы, ари абас, ахәҷы имҩа ихбзиоу ҳәа шәаргьы шәҳадгыланы, дара иахьырмаҳауа, дара иахьраҳауагьы, абарҭқәа рызегьы ҳара аҭагылазаашьа иҳамоу ҳхы иархәаны, ааӡареи ауаҩреи еицҵаны хырхарҭак аҭатәуп ҳәа аԥхьа агәаанагара сымоуп. Нас зегьы бзианы ишәгәалашәоит аҭоурых ду змаз Аҟәатәи аинтернат, уи иалгахьеит еицырдыруа ауаа, иаушьҭымҭацәа аӡәырҩы, нас зегь рыӡбахә уажәы аиқәыԥхьаӡара салагом, аха ԥша бзиа аман исҳәарц исҭаху. Ҳаамҭазы иҟоума Лариса Валикәа-иԥҳа убри аганахьала зҽазыԥсахыз? Саназхәыцуа, иашаҵәҟьаны, нас абас ажәытәтәи аамҭа здыруа, убри иалгахьоу здыруа, дара иалгахо рхаҭагьы, анкьа иҟаз ыҟоума, анаџьалбеит ҳәа иҳазҵаауеит, иара саргьы убра иалгаз соуп, аҭакԥхықәра ҩынтәгьы, хынтәгьы, жәытә аахыс аҭоурых анудыруа даара иуадаҩуп, еиҿсырԥшуа рацәоуп, сгәы зсырхьуа рацәоуп, ишԥаҟоу иахьатәи ҳаинтернат аилазаашьа. Арҵаҩцәа рганахь, иашаҵәҟьаны, ажәытә зыӡбахә рҳәоз изырхыџхыџуаз, инарадҩылама уҳәо, аинтернат аибашьра ашьҭахь ианааҭыҵыз аҭоурых шыҟаз жәбоит, еилаԥыххаа икыз Лела Николаи-иԥҳа, иара иалгақәаз рыла-рымчала, убысҟан анцәа иҟынтә ахәышҭаара еиԥш еиқәҵаны, амца еиқәҵаны, аӡы ршны, ахәыҷқәа убыс ирыдыркылеит раԥхьа. Анаҩс, нас аиҭашьақәыргылара ҟалеит, ахыбра ҿыц хазынаха, ихьыцәцараха. Азнык абри алицеи захьӡуи ҳәа уанҵаауа, убыс еиԥш ишьақәгыланы аминистерство алаԥшҳәааҿы иҟоу ахәыҷқәа аҟыбаҩ змоу наҟ-наҟ абас ҳәа, аха иалымҵит ари аҩыза апроект, избанзар даараӡа ауаа рҭагылазаашьа уадаҩын аибашьра ашьҭахь. Инаргеит иара убра иалгахьаз рхәыҷқәа ранацәа ирыцны ашәы рхьыхәхәа, ахәыҷқәа аӡәгьы дрызқәҭамсит. Аха сара абри 2000-тәи ашықәсазы первый выпуск ыҟан, убри сахаан сара уа завучк иаҳасабала. Убысҟантәи ахәыҷқәеи абыржәтәи иҳадаҳкылоу ахәыҷқәеи узеидкылаӡом. Зҽызыԥсахи? Зҽызыԥсахыз уажәы сара схаҭагьы схазҵаара асҭоит, уи са сеиԥш ҳаламцәажәо избан иҟалеи? Убысҟантәи ахәыҷқәа рабацәа аибашьра иаҿагылеит, ашкол аамҭа бзиа иалгаз аҭаацәара ԥҵаны иҿарацәан зегьы, аха аҭаацәа аҵара змаз, аҵара аԥеиԥш иазхәыцуаз рхәыҷқәа ирылаӡар зҭахыз ракәын. Абыржәтәи ахәыҷқәа иҳазҭоу зегьы игәашәҭахьазар акәхап, аибашьра ашьҭахь абри агәкаҳара аныҟаз, зҭагылазаашьа уадаҩхаз, нхарҭада инхаз, нас ишқәыԥшқәаз ҵарада, дыррада аҭаацәарақәа ирылалеит, аҭаацәарақәа ирылалеит, уа ахәыҷқәа иит, уи нас зныктәи аҭаацәара, уа аҩбатәи, ахԥатәи, убыс еиԥш абыржәы заҟа жәла шьҭа исызҳәом, аха учмазаҩы ҳәа ҳарзысыргьы, Рхәыҷы дыргаӡом уа дыҟаз. Ҳара аинтернат аҿы ишԥаҟоу, актәи ацхыраара руҭоит, ахәыҷы нас аизолиатор аҿы дҳамоуп, иҭаацәа ҳарзасуеит, аврач дҳамоуп, ирыдыркылоит, аха игатәуп, иаагатәуп, ҳара иҳахәҭоу аамҭа азыҳәан ахәыҷқәа мела. Уаҵәынӡа ишәычҳа, уаҵәынӡа дыҟаз, аусура сыҟоуп, шәара уа шәзыҟоу иҟашәҵои ҳәа. Абри аҩыза аҭаацәа аилибакаара злаҳауеи? Ахәыҷқәа абыржәы иаҳхысыз ашықәсазы аизара мҩаԥызгоит, активқәа еизызгеит уажәы. Дышԥанеиуеи лхәыҷы ашкол ахь иҭоу ан? Лџьынсқәа лышьаҵаны. Абри иашоума, абри нормоума? Зегьы-зегь шәгәы иҭысҳәаауеит, хәыҷык шәара ишәырԥшӡеит, аха ҳара аҭаацәа раԥхьа рааӡара ҳаҿуп. Урҭ рҿы иҭашәо голосовой алагьы убри изҿуи, дара убри итәоу иҟарҵои, лхәыҷы аԥхьашьа-ҩышьа изымдыруа, дтәым милаҭны дналгеит вспомогательный школ аҟынтәи, банаџьалбеит, дычмазаҩхеит, бааи акрыфара иагҳархом, егьи рхы ҟьашьны, исҳәоит, ргәы иалсааит. Убри аҟынӡа ҳмилаҭ, ҳара ҳаԥсуоуп, ҳаԥсабзиацәоуп ҳҳәеит, аха сара иааӡатәуп, ибзиақәоу ҳзырԥхашьо рацәахеит. Сара исымоу абас, сзықәгәыӷуа, абри иҳамоуп паспорт школы социальный, без одного родителя, анык иҟоу, аныда-быда иҟоу, зынӡаӡәгьы дызмам, ирацәоуп. Уара, аха иҳмааӡо? Абри аинтернат аҿы иахьатәи аамҭазы аҵара зҵо ахәыҷқәа еиҳараҩык, нас изусҭцәада ҳәа хәыҷык сызҵаара хьанҭазаргьы ҟалап, аха ҭагылазаашьас ирымои? Исцәыуадаҩуп, ииашаҵәҟьаны убри алацәажәара, нас ҳхәыҷқәа роуп урҭ зегьы, аха изеиԥшрои рсоциалтә ҭагылазаашьа, нас аҭаацәа ахәыҷқәа анаарго шәрыҿцәажәоит, дара аҭаацәа проблемас еиҳарак ирымоу, иахьатәи аинтернат аҿы аҵара зҵо ахәыҷы иҭаацәа иаҳа проблемас ирымоу? Ахәыҷы ан дызмам, аб дызмам, урҭ сара еилыскаауеит. Еилыскаауеит. Анду длааӡоит, уигьы лшьапы дықәгылаӡам, илылшом. Уигьы аб аусура дахыҵны акрырҿасҵап ҳәа акы даҿуп. Абарҭ еилыскаауеит гәык-ԥсык ала. Аха ан 2 метрак дыҟоуп, шәара шәҳәап еиԥш, аџьынсқәа лышьаҵаны, уҭахызар, шәкьылак дыҟоуп, ари зегьы ҷышәны, ишәны иҟоу зегьы убарҭ рҿы даара ирқәымчны ацәажәара здыруеит. Дсырԥхашьоит, дсырԥхашьоит. Убри ԥхашьаразаргьы, убри аетика иатәымзаргьы, ну, знык иҳачҳаит, ҩынтә иацәҳауа, иумҳәарада ԥсыхәа рымаӡам, арҭ рҿаҿы ирумҳәар, ус ирнааны аҳәара рхахьы инаргаӡом. Аҭагылазаашьа убас иҟоуп, аҭаацәа ааӡалатәуп, џьоукы рымаҭәа зхы иқәуп. Ибзиоуп, ахазынақәа ҳамоуп, сынтәа ашкол иалҳаргаз ахәыҷқәа, сыхәмарны ус расҳәеит, ҩбақәа шәсықәыргыланы шәаансыжьуеит еиҭа, шәымцан џьаргьы шәыҟазаат ҳәа, ахазынақәа. Фҩык хәба ҳәа иалгеит, ԥшьба ҳәа. Бела Платон, шәажәа, аха убри арезультат аҟны шәнеиаанӡа шаҟа ԥхӡ ԥхьашәҳәеи, шаҟаҩы хәыҷык ҳнырнаххьеи, аҵыхәтәан иҭҳажьуа ҳәа изысҳәоз убри ауп, ажәбатәи анаҩсан, ушьҭа аӷьараҳәа иҳавагылоу ҳзықәгәыӷуа ахәыҷқәа. Егьырҭгьы акаҳажьӡом, егьырҭгьы ирышьашәало џьара акы хныҟәгагак, рааӡара рыман ицқьашәқьаны рхы ныҟәырго, ари ауниверситетқәа зегьы рыуаҩра рылаҵан, абас еиԥш ауп, абас ауп хықәкыс иҳамоу, аӡәгьы ҳзыгәҭасуа ахәыҷқәа ҳамаӡам, зегь ҳхәыҷқәа роуп, иашан, иахьынӡауа. Аха зынӡа зҭагылазаашьа уадаҩу абни аҭаацәа рганахьала ишәҳәаз, убри саргьы агәаанагара рыцеиҩысшоит. Ақалақь аҿы, нас, жәаҳәарада, Аҟәатәи, Очамчыратәи, уи ақалақь аҿы иҟоу ашкол-интернатқәа роуп, Калҭахәара уи, нас, аԥсуа қыҭаҿы иҟоу школуп. Уа инеиуа ахәыҷқәа еиҳарак иаднакыло зусҭцәада, ақыҭа хәыҷқәа ракәхап? Хымԥада, ақыҭа хәыҷқәа рацәоуп, иҟоуп, аха ақалақь ахәыҷқәагьы ҳамоуп. Абри, абра Платоновнеи Валиковнеи ирҳәаз инамаданы исҳәар исҭаху, сара приказла аҩра азин сымаӡамызт, аха обращение ҳасабла акыр иаԥсоу аҭаацәа, анацәа, еиҳарак ашкол агәар шәанҭало, уи са сиашоу, сиашаму дара аҭаацәа ирыӡбаат ашкол агәаршә анҭало, саҭамзааит, аха урысҵас акәымкәа, аԥсуа ҵас шәҽеилаҳәаны ашкол шәҭал, аиқәақәа шәышьаҵаны ашкол шәҭамлан, избанзар ари ԥсуа школуп ҳәа иҩны икыдысҵеит, егькыдуп иахьагьы. Иахьагьы икыдуп, иҟоуп ҭаацәарақәакгьы, дабаҟоу ҳәа, нас ус зҵаарақәак анцәырҵуаз, нахьхьи агәашә дҭыҵны дгылоуп, адиректор иҭахӡам азыҳәан уахь анеира сацәыԥхашьоит зҳәазгьы. Убригьы плюс ҳәа исыԥхьаӡоит сара. Избанзар, убри са иҟасымҵар, даҽаӡәы иҟаимҵар, даҽаӡәы иҟаимҵар, иара ашкол аҿы аҩнуҵҟа, акласс аиҳабқәа, аиҳабыра аклассқәа рҿы сара, ари сара ҳакәӡам, иара аҭагылазаашьа гәаҭаны, дара ргәаҵаҿынӡа анагара, иахьа 11 класс аҿы итәоу аҽазыҟаҵара анҳамоу, реиқәақәа рышьаҵаны, сара аиқәа сыззеилымкаауа рацәахоит, уи хымԥада, аха акласс ӷәаҿы днаугоит ахәыҷы, лнапы даныҩахалалакгьы, арахь лган зегьы ааԥшуа, ари афизиологиа 11-тәи акласс итәоу убри аҿынтә сара гәаанагара сымоуп, сгәаанагарагьы сара сыҩнуҵҟаҿы ичықәырӷәӷәаны сгәы иаанагоит, ашкол аҩнуҵҟа, абри физкультурак ахьыҟоу, еиндаҭларақәак ахьыҟоу, егьи спортивныйқәагьы роуп акәымзар, ашкол аҿы иаԥсаӡам аиқәақәа рышьаҵаны илаҩеиуа ашкол аҿы Аформа ыҟами? Аформа иҟоуп, аха нас аҽазыҟаҵара аныҟоу, есымша аформа шьыбжьоншьҭахь акранырфалак аамышьҭахь, џьоукы асахьаҭыхра ашҟа ицоит, џьоукы аспортқәа, еиуеиԥшым аспортқәа ҳамами, аӡӷабцәа, волейбол, баскетбол, аха асааҭ 5 рзы ахала аҽазыҟаҵара анҳамоу, сара иара атребованиагьы ҟасҵоит, шәхәыҷқәа срылаланы ингәасҭоит, дыҟоуп аҵара, ааӡара ҟәша аиҳабы, есымша лареи сареи илықәырхәаны ҳаицәажәоит. Иқәзырхогьы са сакәхап, избанзар уажә сара ара стәаны акәӡам, аха убас иҟазар сҭахуп. Избанзар ари ԥсуа школуп, аԥсуа ҵас иҳааӡозароуп. Иҳамҳәеи аҵарадагьы ааӡара. Изеиԥшрои шәыҩныҵҟа шәҭагылазаашьа, иарбан проблемақәоу ишәымоу, иаҳҳәап, проблемак шәызцәырҵуазар, ишәыцхраауада, ишәывагылода, шәышколқәа рыҩныҵҟа шәҭагылазаашьа зеиԥшроу? Сынтәа аҵара шықәса ианалагоз ҿыцраны иадаҳкылеит ҳҳәар ауеит, алагарҭатә классқәа харҭә ааӡамкәа иҟан ҳара ҳҿы, абар, 2007 шықәса раасҭа, раахыс. Ахԥатәи акласс аҟынтәи иҳадаҳкылон, аҵара аминистрра адгылара ҳарҭеит, ҳара иазырбаз абиуџьет ауалафахәы ҳҭымҵӡакәа, ҳаизибархоит ҳәа рҩыза ианаҳаԥхьаӡа, азин ҳарҭеит Ада Кәарҷелиаԥҳа, Инал Соломон-иԥа, иааҳартит рҵаҩцәа, ҳара ҳаҩныҵҟа иҳаԥшааит, рҵаҩ ҿыц дҳадаҳкылеит, изхысҳәаауа, актәи акласс инаркны 11-тәи аҟынӡа ихарҭәаау школны иҟалеит абри. Усҟан изхарҭәаамыз ҳәа зҵаара шәызцәырҵуазар, уи убас ирҭахын ахәыҷы лыԥшаахқәа рыла ихаҳарҭәаарц, аха иалымҵит уи апроект. Уажә сынтәа актәи акласс иҳадаҳкылеит 18-ҩык, аҩбатәи акласс ԥшьба рахь иахысхьаз, аханбан ззымдыруаз, зықәра ҵанамкуаз, игәыгәҭажьыз ахәыҷқәа, хԥа рҿы излымшоз, убарҭ рыла аҩбатәи акласс хаҳарҭәааит. Шәазхәыц, ахԥатәи аҿы дуртәоит ихьӡ-ижәла изымҩуа ахәыҷы. Акласс даара иуадаҩын, ҳацәшәон. Ани актәи акласс иудукылаз ахәыҷы уи дҿыцуп, дааит, ибырбаз шыгәникыло ббоит. Ани ибжьаха-џьафан иҟаз ахәыҷы, идырра анузымдыруа, бызшәа ззымдыруа илаҳаԥсеит, аха иашаҵәҟьан уи арҵаҩы ҭабуп ҳәа лаҳҳәеит ашықәс анҵәоз, атәашьа, агылашьа, ахҩылаашьа, аӡырҩышьа, абри актәи акласск иахәҭаз еиԥш, ушьҭа наҟ-наҟ иҵегь аус рыдуртә убас ишьақәдыргылеит. Уигьы кыр иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит, нас ахԥатәи аҟны имаҷҩын, ну, абри ҳначальный школа, ашкол ахьӡ ҭызгои отличникцәа зырацәами ҳәа зҵаара сырҭоит, ижәдыруеит зегьы, алагарҭатә класс аҟынқәа рҟноуп ахәыҷқәа ҿыц иҭалаз, аҵара ргәы зыҳәо иныҟәо, рынҵәа бзиа дырнырбо, убра акәын отличникцәа ахаангьы иахьырацәаз. Ҳара ҳҟны уаҟа дҳамаӡам отличник. Отличникцәа нас иӡырган, нас иалган иҟаҳҵаз, уи иаҳагьы ҭабуп ҳәа расҳәоит уи азыҳәан сырҵаҩцәа, амни абри зегьы иргәыгәҭажьны иҟаз. Абыржәы иаҳхысыз аҵара шықәсазы афымцамч азы уиаҟара ҳамгәаҟит Анцәа иҟынтә, иандырцозгьы убыс иақәшәан, абри рыфатә ҟаҵара иақәымшәандаз ма, знык ҳаныцәалак уаҳа ԥхаӡа ҳашьҭоуп ҳәа. Уаҟа даара иуадаҩуп уаҟатәи асистема аинтернатқәа рҿы. Абри азыҳәан ашықәс цәгьамкәа иаҳхаркәшеит, акласс ҳадаҳкылеит, алагартә классқәа, иалҳаргаз ахәыҷқәа хазыноуп, аха ашықәс аҩныҵҟагьы азҵаара цәырҵит, ари нас ахәыҷқәа 2007-тәи ашықәсазы иаартыз, 60 точка ауп абри асантехника, асанузел иадҳәало. Шәазхәыц, ахәыҷқәа есуаха рҽыркәабоит, шьашьмаҭроума, аниома, аилыргаратә усқәа роума, иашаҵәҟьан ибааит, иԥхасҭахеит. Урҭ адушевоиқәа нас иԥхасҭахо есышықәса иҳарҿиоит, аха абыржәшьҭа акапиталтә ремонт ҟаҳамҵар, убри аҟынӡа ҳнеит, избанзар хыхьынтәи ақәа кылсуеит. Ари Ианбамҩаԥгаз аҵыхәтәаны акапиталтә ремонт? Капитал абри ашкол ҿыц ианҳарҭаз нахыс. Аиеи, 2007 рҿы акапиталтә ремонт ҟаҵаны, раԥхьатәи аинтернатқәа аныҟарҵаз, убри зегьы убыс ауп. Аха зегьы аамҭак рымоуп, ресурсқәа, ну, иара аргылаҩцәа нарышьҭит, иахәаԥшит, ҭабуп ҳәа ҳарҳәеит, ас иахьеиқәшәырхаз ҳәа. Ус иҟан организациақәа, ацхыраарақәа анҳарҭоз, аха ушьҭа инеиԥынкылан иҟоумҵарада ԥсыхәа амоу аҟынӡа ҳанхықәгылеит. Салацәажәаӡом аҵаратә хыбра, акрыфарҭа хыбра, уаҟа ҳамч ақәхоит, ишьақәыргыланы иахьынӡаҳалшо ҳауп, абра ԥсыхәа змам ижәдыруеит иара аҩнгьы атехника шаҟа ласны иԥхасҭахо, иара убарҭ душевоиқәа роума, ариаҟара ахәыҷқәа 224-ҩык иахьа икәабаны ишьҭаҵаны, нас ҳапрачечникқәагьы, нас абраҟа иҳазцәырнагеит ҳара ҳхарала акәымкәа, иара ахаҭа ԥхасҭахеит. Аха абыржә иахьа, абыржәы абрахь сааиаанӡа аекспертиза иахысны ԥсыхәа змам, зда ԥсыхәа змам аҟаҵара абыржәы иахьа уаҵәы рнапы адыркуеит. Ҩымчыбжь рыла ҳахьӡоит, ҳмазеихоит, хьаас ишәымкын, абри ақьаад еиқәыршәара иаҳа мыцхә ҳадхалеит аиашазы. Убри азыҳәан, иахьа сынтәатәила абас ибзиан ҳаԥылап ҳәа сгәы иаанагоит, абри ҟаҵахоит. Анаҩсан, 24-тәи ашықәс азы уаҟа ус ҩ-етажк ҟаҵаны ҳзаангылаӡом, акапиталтә ремонт иара убри асистема иаҵанакуа. Абри аӡы, аӡырԥха, аҽыкәабарҭа, абоилер, ну, в общем, уа иара иаҭахқәоу даараӡа ирацәоуп, зегьы ҳаҩнқәа рҟынгьы шаҟа ласны ибжьысуа жәдыруа. Абри азыҳәан қьаад шьҭоуп, сгәы иаанагоит ҳаԥхьаҟа уи аҭыԥ иқәҳамҵар ԥсыхәа амаӡам иара аиашаҵәҟьа. Иацышәҵои Калдахәаратәи ашкол-интернат шәа шәҿы ишԥаҟоу аҭагылазаашьа? Ҳҭагылазаашьа ахыбрақәа зегь бзиоуп. Иҟан аамҭак, 10 минуҭк иалагӡаны ураганк ааҭыҵын, 27 метр ҳнаххьан. Аха усҟан аҵара аминистрра иаразнак адырра ҟасҵеит, илеит, ԥшьымш рыла абри зегь ԥсахны еиқәыршәаны иҟарҵеит. Уахгьы-ҽынгьы аусура иаҿын, убри аахижьҭеи Анцәа имчала ҳҷыкәӡа ҳаауп. Уи ахыбра иаҵанакуа. Егьи абжьара иара аҭагылазаашьа иҟамызт ҽнак, ӡԥхак ыҟамкәа, егьи ԥхарак ыҟаҩнамкәа иҟамлацт, сара сыбжьы заҳауа арҵаҩцәагьы ираҳауеит. Уи аганахьала хьҭакы иаҳмыркит, афатә аганахьала акәзар, иҳагу иахьагьы, уаҵәгьы, иахьа аҵарадырра аминистрра азлымҳара арҭоит, иҳагу ҳәа акгьы ыҟаӡам. Иҳагу ҩнапык, ԥшьнапык рыла аусура, аусура, еиҭа аусура, абри ауп. Аҭагылазаашьа, иара условиақәа иамоу бзиоуп, иҳамоуп аспортзал, инеиҵыхны иҟоу аспортзал ҳамоуп, ахәыҷқәа ӡынгьы ԥхынгьы хьҭак иамкуа, даҽакы, даҽакы, ашьашьмаҭыԥқәа инаркны зегьы убра аҩнуҵҟа иҟоуп. Уажәы актәи акласс ҳара иҳадҳамкылаӡацт, Валикоевна рҭагылазаашьа гәаҳҭоит ишыҟало, ирҳәо, аопыт аганахьала уи аминистргьы дақәшаҳаҭуп, иара арҵаҩцәеи ааӡаҩцәеи реилазаара, аизара анҳамоугьы, арҵаҩцәа ирҳәоит, ааӡаҩцәагьы иауазар актәи акласс ала адкылара ҟалааит ҳәа. Ахәыҷқәа, нас, ари аспециалистцәа експертиза ҳасабла игәарҭахьазар акәхап, ихәыҷқәа хәыҷқәацәоуп ҳәа ирыԥхьаӡозаргьы, аха актәи акласс ала ҳалагозар, иаҳа еиӷьын ҳәа агәаанагара. Уара уџьабаа иацлоит, аха алыҵшәа унаҭоит, алыҵшәа. Ҳара ҳҟынгьы убри ауп нас изыҟарҵаз, ари ҳа иргәаԥханым, аметодистцәа азхәыцит, ахәыҷы ихала ихамаҵ изуӡом, аха уа нянечка дыҟоуп, аетажқәа рҿы ижьжьыма, ашьыжь уизыргыло дыҟоуп, рыхцәқәа ҳәаны, уара актәи акласс сынтәа апроблема ҳарымҭаӡеит. Убыс иҟоу хәыҷ дышәынтәалан, ҳара игәырӷьаҵәа ҳауп, иашаҵәҟьан. Хәыҷ ҭынчқәа, ҭаацәагьы нас хәыҷык, амала, хәыҷык иаҳԥырхагахо ахәыҷ ҟазшьа ҷыда змоу ами абри алунатик ҳәа. Аҭаацәа убрахь иаҳзалаҵандаз ҳәа ирӡоит уара ахәыҷы иҭагылазаашьа. Ирҳәар нас, уахынла ргылара зҭаху дыҟоуп. Уара ирҳәар, иара ада ԥсыхәа имамзар, ҳара асааҭ ықәыргыланы, анянечка дыргылан, ианаамҭоу дылгоит, аха убригьы рҵәахуеит, уара. Ахәыҷы иумбаӡакәа, акоридор аҿы дылбааит, второй етаж аҟынтәи, акафель данықәгыла, ахьышәҭҳәа далҵит. Дааԥенџьыр ахь дцазҭгьы, дааҳгеит, ан, бара иҳәа, ана, тряпка рбааӡаны ишьҭоуҵар ауеит, даныҩагылалак, иахьшәашәаны ашықәҳәа дҿыхоит. Нас егьырҭ ахәыҷқәа аниҟалҵо убар ишәар ауеит. Абри иуцәырӡоит, абрахь иаҳзышьҭындаз ҳала иахьамбо џьара ҳәа, ахаҭа удыруазароуп, уара, ахәыҷы игәабзиара аҭагылазаашьа ҳара уаҳзыҟоу азыҳәан ами. Абригьы хәыҷык аилибакаара ахьыҟақәам рацәоуп даара. Очамчыратәи ашкол-интернат, нас, иаҳа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа уажә ааигәа акәын, нас, иаҳа иҿыцуп ҳәа ҳҳәарц ҳалшоит, аха абри шәышкол аҿы иаҳҳәап, акомпиутер классқәа рыла шәҭагылазаашьа зеиԥшроу, ҳаамҭа иақәшәо аклассқәа шәымоума? Ҳаҭагылазаашьа бзиоуп. Ҵыԥх аҵара шықәс аԥхын, ҵыԥх аԥхын, актәи етаж шынеибакәыз зехьынџьара иҟарҵеит, ицырцыруа иҟоуп. Избанзар, акыр шықәса ҵуан уаҟа, 10 шықәса хыҵит аремонт ҟарҵеижьҭеи, усҟан иҟарҵеижьҭеи. Аха ахыбра амаӡамкәан 28 шықәса ҵуан иҟаижьҭеи. Убри иалсуан, егьиуан. Уажәы убыс ибзианы иҟарҵеит, даҽа 20 шықәса наҵыр ҟалоит, дырҩегь. Аиеи. Уаҟа ибзиаӡаны иҟаҵоуп. Алашара есқьынагьы иҳамоуп. Автономно ҳара ҳалашара ҳара иҳамоуп. Уи шәара шәыбзиоуп уи азыҳәан, ҳара иҳамаӡам, аха график ҳҽақәҳаршәагәышьоуп. Аиеи, уи ҳамоуп. Уа иаадырцәар араҟа инаҿаҳкуеит, афатә иаҿуп, ну, абригада бзиоуп, оборудование ҳазышьҭоу, апечкақәа зегьы, зегь бзиоуп, зегьы даара нападкылан иҟаҵоуп, аиаша азыҳәан, абуфеҭ хазы иара убас, абуфеҭгьы ҳамоуп убысҵәҟьа иҟаҵаны. Авидеокамерақәа абыржәы ибжьысқәаз убри иаҳзаарҭеит, аҟәардә ҿыцқәа актовый зал азыҳәан иаҳзаарҭеит, иԥхасҭаны иҟан. Ну, иҳақәқәаз зегьы аспортзал азыҳәан, иаҭахыз зегьы, амарҭқәа зегьы, урҭгьы ҳамоуп. Ҳацәажәеит, акружокқәа зегь ҳамоуп шәҳәеит, ашәаҳәара акәашара, ус анакәха, аспециалистцәа рылагь шәеиқәшәоуп, излеилыскаауала, уахь апроблема шәымаӡам арҵаҩцәа рганахьала. Исҳәарц исҭаху, абраҟа естрада ҳәа ыҟами, ахәыҷқәа иахьатәи шәашәала ашәақәа рзыҳәан, Санкт-Петербург дара ыҟан, Грозный дара аԥхьара рыман, зехьынџьара аграмота бзиақәа, аҭыԥқәа бзиақәа. Ус анакәха, шәара ишәеихьӡарақәагьы ҳзеиҭашәҳәа, шьҭа шәхәыҷқәа олимпиадақәа ирылахәума, лассы-лассы имҩаԥырго ақалақьтә олимпиадақәа шәазааҭ. Олимпиадақәа ҳрылахәуп, хымԥада, иара араион аҿгьы, ҳара нас араион ҳадҳәалаӡам, ҳара аминистерстваҿоуп Ареспубликатә олимпиадақәа. Ареспублика олимпиадақәа, насгьы имҩаԥысқәо абра Алықьса Гогәуа 90 шықәса ихыҵраҿы ахԥатәи аҭыԥ, аҩбатәи аҭыԥ, ахԥатәи еицеиҩаҳшеит. Уа ҳара ахәыҷы инапала иҭихыз асахьа даара ахәшьара ду аҳрак аарҭеит, избанзар иара аҵакы ӷәӷәаны убас, нас уи аспециалист иоуп издыруа. Изхысҳәаауа, аспециалист бзиа дҳамоуп, асахьаҭыхҩы Аиба Нодар Тарел-иԥа даара асахьаҭыхҩы бзиоуп, иара ахәыҷқәагьы аталант змоу рталант ицәыригоит. Сара инацҵаны исҳәарц исҭаху, абри аинтернатқәа убыс ишьақәгылоуп ҳусура. Абыржәы аныҳәа дуӡӡа ҳаԥхьа ишьҭоу жәдыруеит, ҳусура зегьы ахархарҭас иамоу убри ауп. Аҵара аминистр аҟынтәи мза-мзала еихшаны, хымԥада ҳхала ҳмырхәыр ада ԥсыхәа ахьамам, еихша ҳауит аплан. Абри абас саԥхьа инықәысҵеит, абри амза абри, абри амза абри, абри ахәҭақәа зегьы-зегьы ҳҽалаҳархәит. Олимпиадақәа ртәы ҳҳәозар, аԥсуа бызшәеи алитературеи азыҳәан ажәбатәи акласс аҟынтәи 10 рахь ииасыз аӡӷаб Қапԥҳа Олесиа победитель ҳәа ареспубликатә олимпиада даиааит. Сырҵаҩцәа рыӡбахәгьы сымҳәар ауам, избанзар арҵаҩцәа аҿарацәоуп. Англыз бызшәа арҵаҩцәа уажәы иаларгалоит, ижәдыруеит, Сингапуртәи асистема ҳәа изыхцәажәо. Убри ахь акурсқәа ирылгеит, убри иазкны аурокқәа, иаарту аурокқәа мҩаԥыргеит, убри иазкны абри STEM лабораториахь ахәыҷқәа лбааргеит, 10-ҩык, 15-ҩык ахәыҷқәа убри апрограммала аус рыдырулоит, сара шаҟа сеигәырӷьои, ажәбатәи инаркны 11 рҟынӡа 15-ҩык ахәыҷқәа англыз бызшәа абас инарҵаулан иахьыддырҵо, ахәыҷқәа аинтерес ахьрымоу, уигь даара ихьӡара бзиоуп ҳәа сара сгәы иаанагоит. Избанзар, иаҳа убри агуманитартә хырхарҭақәа рыцааиуеит. Акласс нҭыҵтәи аусура, аурок мацара хәыҷык ргәы нахшәо ыҟоуп, анахь даҽа формак аҭан иандурбалак, аинтерес ркуеит, иара рҵоит. Зегьы-зегь ҭоурых рымоуп, ирыцҳаушьоит даара. Дара ирхалам шаҟантә аҭагылазаашьа, дара ирзышьҭымхуа шаҟа еидара рықәу дара ирдыруеит. Аха абриаҟара ишыҟоугьы ран дырҭахуп. Дзеиԥшразаалакгьы ран дырҭахуп абыржәы, ҳамҭақәак анраҳҭалак, нас, в середине недели конфеҭқәак, абни второй класс ҳәа зыӡбахә сҳәоз, амни аҩныҟа иганы ран илҿарҵар лҭахуп. Ианиҵәахлак, ани иҩыза хәыҷ днеины ианигалак ҟалоит. Нас изхысҳәаауа, уаҟа угәы узырхьуа, угәы зырԥшаауа амоментқәа даара ирацәоуп. Аинтернат аҿы аҵара зҵо ахәыҷы гәаҳәарас имоу зегь раԥхьаӡа иргыланы дзызхәыцуеи? Ахәыҷқәа, абра исымҳәаӡацт, даара апатриотизм ӷәӷәаны ирымоуп. Аԥсуара аганахьала иара абри ҳақәгылараҿы хышԥҳа Лана ҳахәыҷы дҳамоуп. Уажәы 11 класс ашҟа дцеит, убри лара амонолог аҿы иҟалҵоз алаӷырӡ рзаазгаз ыҟоуп ажури аҿы итәақәаз. Уи ус иҟамзар сара, избанзар убраанӡа ари анцәа илылаиҵеит. Уи адагьы, уи нас иара уа примерс иҟоуп. Насгьы аибашьцәа ааԥхьара раҳамҭои, уажә шәызҵаараҿы сааиуеит сара, хәыҷык нас смыхәнагоит, аха исҳәар исҭаху апатриотизмра, аԥсуара иӡт аҳәара азин ҳамаӡам, избанзар иара иҟоуп, егьаанхоит ҳәа сгәы иаанагоит, ахәыҷқәа рыԥсадгьыл бзиа рбоит, рыхьӡи, убри иадҳәало рызегьы аԥсҭазаара, аԥсадгьыл, аԥсуара иадҳәало, ицәырыргогьы гәык-ԥсыкала ицәырганы, дара иҭабуп ҳәа ҳарҳәоит ааԥхьара заҳҭо ҳаибашьцәа, аветеранцәа. Уи ари аганахьала. Егьи азҵаара иҟашәҵаз хықәкыс ирымоу. Ирымоуп, хықәкы змам ҳәа аӡәгьы дыҟаӡам. Сара убас ҟазшьас исымоуп ахәыҷқәа рыҿцәажәара. Уаҵәтәи рҭагылазаашьа, рхы адырхар абарҭаху, занааҭс ишьҭырхыр ирҭахи, азанааҭқәа алазхуа, аҳақьымра лызхра зҭаху ыҟоуп, егьи аповар зҭаху дыҟоуп, адизаинер зҭаху ыҟоуп, иҟоуп, иҟоуп, гәҭакқәа бзиақәа змақәоу рацәоуп. Иуа Платон-иԥҳа, иацышәҵои шәара шәхәыҷқәа? Дара аинтерес ахьрымоу еиҳа еиӷьаршьо, еиҳа бзиа ирбо, ну, ҭаацәак, ҳәара аҭахума, рҭаацәагьы рҳәатәы хаҵаны егьин, аха ҳаргьы убри ауаҩрахьы, ну, ауаҩрахьы уажәы ишԥасҳәари, зегьы уаауп измоугьы, аха абри Аԥсны ашьапы ақәыргылара, шәа шәоуп ҳзықәгәыӷуа ҳәа еснагь ираҳҳәоит. Абри еиԥш ацәажәара ҳамоуп еснагь, даргьы ибзиақәоуп, аиаша шәасҳәап. Макьана рхәыҷра, ари ахәбатәи, афбатәи, абжьбатәи аклассқәа макьана рхәыҷра иалымҵыц. Аха аабатәи, ажәбатәи ахь ианцо, убысҟан убри зегьы, ани ажәла нкоуԥсалак, иара аамҭа амами, убысҟан еиԥш, даргьы ҽакала иҟоуп нас, иаабоит ҳара, баша, баша ҳаџьабаа мыӡзаап ҳҳәоит ҳаргьы. Сара уажәы, нас, аиаша шәасҳәап, ҵыԥх иоуҳашьҭыз ахәыҷқәа, абри шәсынтәа иоуҳашьҭызқәа. Убыс еиԥш иҟалоит шықәсқәак, уара, шықәсык азы абри акласс убыс ибзиоуп, зынӡа ихьысҳақәоу анеизогьы ыҟоуп класск аҿы, ну, ҳа ҳҿы ус авыбор еиԥшым. Аиеи, уажә ҵыԥх абри «Путь к успеху» ҳәа ауниверситет иҟарҵоз олимпиада аҟны ԥышәарак, ԥышәарак ҭины иҭалеит международные отношения ҩыџьа, англыз бызшәа ԥшьҩык, хәҩык, дизаинер, урҭ аҟыбаҩ злаз ахәыҷқәа иашаҵәҟьаны абас иаднакылеит. Сынтәа банковское дело иҭалеит, ШПП иахь иныҟәаргьы уахьгьы ҳарԥырхагахаӡом, рграфик ҳҽақәыртәоит ахәыҷқәа. Аха сара иаҳарак, иара уи аҳәынҭқар аҟынгьы зҵааран иҟоуп. Иара абри ахыбраҟны ҩышықәсоуп абри амилаҭтә ресурсқәа ҳәа Циза Гәымба напхгара зылҭо апроект аҟны електрификациа аганахь, сантехника аганахь ахәыҷқәа абри дополнительное образование ҳәа иҟоу абра аколлеџь аҟны шықәс дуӡӡак иаҳгон, иааҳгон, ахәыҷқәа сертификатқәа роуит. Убыс кулинарный училищеахь. Сара ҳа ҳҿы иҟоу аконтингент злаҟоу ала, уи аҳәынҭқарра иаҵагыланы аԥызара роуа анцәа иҟаиҵаат, аха рҭаацәа рҿы рхы ныҟәырго, рҭаацәа рызныҟәго убыс џьара акрырҵароуп. Џьара занааҭк роуроуп, избанзар уи аҵара аиҳара адуррақәа уи зегьы анцәа баҩхатәрала иҳалимҭаӡеит, ус ами, убри азыҳәан ишԥарҳәоз аԥсуа, ихы ныҟәиго, ауаа дырԥырхагамхо, иҭаацәа рҟны дгәыргагамкәан, абас еиԥш инапы ҟанаҵо, абас еиԥш ашьақәыргылара ауп иаҳарак. Излыҵуа ишәҳәан еиԥш, убра иҭалақәаз сымоуп, международный аума, английский аума, переводчик роума, сақәшаҳаҭуп, ҳармыцхраауеи, уи џьабаала, ихшыҩла идырны уа, ҳара ҳхәыҷқәа дара рыхшыҩ иақәымгәыӷкәа иуадаҩуп. Шәышколқәа рҿы зегьы еиҳарак милаҭла иуҳәозар иаԥсуааума, имамзаргьы атәым милаҭқәагьы ыҟоума? Ԥсуаауп. Аиҳарак ԥсуаауп, аха сара сҟны 40-ҩык. Уа репатриантцәа ыҟоуп, уа даже абри Донецкантәи ҳаман, урҭгьы ҳамоуп, урҭгьы ҳаман, ҩышықәса исызҭан ус, нас ицеит. Зегьы-зегьы арепатриантцәа аӡбызшәа шьурҭ иззымдыруа инеиуеит, аха иуҳәан еиԥш, ҳаԥсацәа раҵкыс аӡӷабцәа ҩыџьа аиҳәшьцәа ҵыԥх иҭалеит Татаршауа, Аԥсны аҭоурых 5-5 ҳәа ирҭиит убраҟа. Изхысҳәаауа, аԥсшәагьы аурысшәагьы аҟыбаҩ змоу ахәыҷы абызшәа изымдыруеит, убригьы иҳарҵоит. Иҳарҵоит. Уаҟа иаҳагьы аҭагылазаашьа бзиоуп, уа ииоуп, уа акрырфоит, уа иахьа-уаха иахьыҟоу ирҵоит, аха рыхшыҩ иаднакыло еиқәшәаны, Жәбгантә хәыҷык дҳазҭоуп. Абызшәа издырӡом, аматематика иҳасабуеит, ҩышықәса ҵуеит ҭаижьҭеи, ушьҭа аурысшәала даҿуп, аԥхьара ашәҟәқәа иман дцоит, аинтерес ахьрымоу убри уеигәырӷьоит, абри ҽа установкак рымоуп дара абарҭ. Конечно. Минуҭ заҵәык исҳәарц исҭаху, 40-ҩык ахәыҷқәа ахьалгаз сынтәа 35-ҩык ашкол, ауниверситет иҭалеит. Иреиҳау аҵареиурҭа. Иреиҳау аҵареиурҭақәа, Урыстәыла иҭалеит. МЧС шәҭахума, КГБ, СГБ шәҭахума, военное дело шәҭахума, араҟа дипломатический факультет иҳамоу, уахьгьы иҭалаз дыҟоуп, агәы иҭалақәаз еиуеиԥшым афакультетқәа рҿы. Абри арҵаҩратә хырхарҭа алырмхӡеи сара сгәы? Физмат, хаҵа арҵаҩцәа, хаҵа ҳамаӡам, физкультура рыда. Убри аҳәынҭқар проблемоуп ҳәа са сгәы иаанагоит. Аҷкәынцәа ашкол аҿы имаҷны аус ахьыруа. Процентла иугозар, 80, 20, 20 аҷкәынцәа, 80 аҳәсақәа. Абри аҭагылазаашьа хәыҷык аҽаԥсахыр бзиан, иара ашкол-интернат ҳакәым, иара ашколқәа рҿы. Избанзар, ахаҵа дхаҵоуп, аҷкәын дыҷкәыноуп, ажәа, аԥсуара, аҭагылазаашьа, атәашьа, абарҭқәа рызегьы инеидухәыцло, инеидуҵаурԥшуа аҷкәынцәа аус рур бзиан. Убри инамаданы исҳәар исҭаху, уажәы ишәҳәан, сынтәа бакалавриат далгеит, Калдахәара ашкол иалгаз Зардениа Ислам ҳәа. Ибзиаӡангьы далкаан, иаха Барцыц Рауф Чынчор-иԥа ҳәа дыҟоуп, иара убра ауниверситет аҿы Москва аус иуеит, академик, дыжәдыруазар акәхап, убри иҳәон, ибзианы далгеит ҳәа. Уажәы магистратура ашҟа ахырхарҭа имоуп, лучше иаб исеиҳәон, нас иаб ииҳәаз, уи сара иахасымҵо ҳакәӡам, аха один из лучших учеников ҳара ҳашкол иалгаз иоуп, Зардениа Ислам. Асахьаҭыхра, убри апрограммала дақәҳаршәеит Москва. Уи гәахәара дууп ҳәа исыԥхьаӡоит, ари ахырҽхәара акәӡам, сара есымша убас сҳәоит. Уи ҳзырҽхәаша ҟалап, иара аус ҳара ҳҭакԥхықәра инагӡаны иҟаҳҵап. Нас ҳзырџьашагьы ҟалап, ҳзырҽхәашагьы ҟалап ҳәа. Ажәакала, ибзиоу аган, нас, агәахәара узҭо атәы шәазааҭгылеит, нас, аханатә саналагоз ишысҳәаз еиԥш, иаабац ашкол иеиԥшӡам, нас, ашкол-интернатқәа араҟа, нас, зҭагылазаашьа даҽакала иҟоу ахәыҷқәа аҵара рҵоит, аха шәара хықәкыс ишәымоу, иахьа иахьынӡеилыскааз, урҭ егьырҭ ахәыҷқәа иреиԥшны рхы иақәгәыӷуа, даҽакала рхы ҟәнырымшьо, ааӡара рыманы, нас ауаажәлар ирылагылоу рыҟаҵароуп, уи азыҳәан иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәџьабаа ӡыргаӡам, иаҳдыруеит, ишшәылшо шәнапы иану аус нашәыгӡоит, даҽазныкгьы иҭабуп, иҭабуп ҳдырраҭара шәхахь алашәырхәызгьы. Нас аҵыхәтәан ихҳаркәшоит аҟынтәи аҵара шықәса алагарагь рацәак агӡам, уажәшьҭа мызкы еиҵаны иаанхеит. Шәазыхиоума, насгьы зеиӷьашьарақәас ишәымои? Ашкол, абар, абар, ашкол ахь ҳнеиуеит. Ҳааԥсеит аҩны атәара, ҳхәыҷқәагьы гәхьаагоит. Акыр иаԥсоуп, ахәыҷы ашҭа уанааҭалалак, дыҩуа дааины угәыдиҳәҳәало, убасҟак сгәы ԥшаауеит убри аамҭазыҳәан. Акабинетқәа зегьы хиоуп, асааҭқәа еихшоуп, акласс анапхгаҩцәа рус рдыруеит, методобъединение змоу ирымоуп, рус рпланқәа рыҩра иаҿуп, иҟарҵаша, ируша, 30 шықәса ахыҵра ҳаиааира, убригьы аҽазыҟаҵара ҳаҿуп, актәи ашкол, Аҟәатәи актәи ашколи ҳареи еицҳамоуп. Аконцерт ахыркәшараҿы убраҟа ҳаҟоуп, шәааҳаԥхьоит, шәааҳаԥхьоит, ҳхәыҷқәа ақәгылоуп. 25 август азы. Аҵарадырра апроцесс ҳазхиоуп. Иҳагқәа абра Валикоевна асантехникатәы далацәажәон, иахьагьы аминистр иареи сареи аиҿцәажәара ҳаман, иаарласны иалагараны иҟоуп. Хәыҷык уи абиуџьет аҿы иалаҵаны иҟан, зегьы ақьаадқәа еиқәшәоуп, иахьа-уаҵәы ҳазԥшуп. Арҵаҩцәеи ааӡаҩцәа рыла ҳаиқәшәоуп, иҳагу амаҭәар ҳәа акгьы ыҟаӡам, ҳмаҭәарқәа зегь харҭәаауп. Аҵара апроцесс аҿы аԥышәара ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Убри аԥышәара ҳхы иархәаны ҳахәыҷқәа уаҵәтәи ҳԥеиԥш. Сара ара уажәы дууп ҳәа исҳәом, уи гәык-ԥсыкала сгәы аҵанӡа инагангьы исҳәар сҭахуп, уаҵәтәи ҳԥеиԥш абриоуп ҳазызхәыцша. Ҳазегьы ҳнапқәа еибаркны. Арына, ажәак сҳәар сҭахуп. Аԥсуа бызшәа арҵара азыҳәан, иззымдыруа ахәыҷқәеи аҭаацәеи рзыҳәан Даара иаҳҭахуп алагара ҳалагарц абас сынтәала. Издыруа аԥсуа бызшәа расписаниела аурок аҿы еихшаны иззымдыруа хазы рҵара. Ари алитература ҳашәҟәыҩҩцәа ирҩыз ахәыҷқәа иззымдыруа иалахәуп араҟа, ахәыҷы уиазҵаароуп, анализ ҟауҵароуп, арҵаҩы иусқәа рацәоуп, издыруа еилыртәаны иҳалшоит. Ҳара иҳалшоит, ҳара иаҳҭахуп азин ҳаур абри аҟынтәи. Да, аиеи. Ада Алексеевнеи ҳареи еибаҳҳәахьеит, абас ауп, 30 шықәса ҵуеит ҳара абри ҳхәыҷқәа аԥсшәа дмырҵаӡакәан иоуҳашьуеижьҭеи. Ну, ишԥеилашәыгӡо абри, шәа шәакәзаргьы, алитература хазы, уи хазы, иԥсыҽу хазы ҳәа. Ҳара репатриантцәа иҟан аамҭак, абри 12 шықәса рзоуп ҳәа соуп ирацәаны ахәыҷқәа анааз, аинтернат аҿы усҟан сара аҵара аминистрраҿы аус зуан, 35-ҩык, 40-ҩык рҟынӡа аҟан. Арепатриациа ахаҵгылан, убрахьынтәи арҵаҩцәа нарышьҭуан, нас уаҟагьы уажәы аԥсшәа здыруеит ҳәа сара урҭ исыздырҵаӡом, ус ами? Специалист даҭахуп, иара убри аметодика здыруа, инарышьҭуан ҩыџьа, иашаҵәҟьаны иддырҵеит. Уи иауеит ҳәа сгәы иаанагоит. Сынтәа абри еилазгалароуп ахәыҷқәа. Алыҵшәа шәоуеит, хымԥада. Иҳауеит, шәоуеит, ишәоуеит. Лариса Валикәа-иԥҳа, ихшәыркәшам, шәазыхиоума аҵара? Сара абыржәы гәыҵхас иҳамаз, ахаангьы иаҳҳәо, ҳазҿу абыржәы иахьа аекспертиза иахысит, ақьаадқәа раҳҭеит, ҩымчыбжьыла иҟаҳҵоит рҳәеит, макьана аамҭа ҳамоуп Анцәа иҟынтә. Егьыраха, абри ашықәс анҵәамҭаз аспорттә товарқәа, нас иазыԥҵәаз ахәала иааҳхәеит. Ари аҵара шықәс ануҳәо ҳара хәшәыла-быӷьшәылагь ҳаибыҭазароуп. Уаҟа ҳмедпункт аҟынгьы ахәшә ҿыцқәа аахәан иаҳзышьҭоуп. Избанзар, ижәдыруеит, уажә ротавирусная инфекциа, уа ҳкапельница ҳара ҳмазеины ҳаҟазароуп. 200-ҩык ахәыҷқәа ахьыҟоу, уажә иахьа хәыҷык аӡәы иааиҿнахыр, анҭ ахәыҷқәа аӡәы иацәеиҵымзар, ҳара зегь цәгьала ҳҟалеит ҳәа инеины инаувагылоит, изхысҳәаауа, уи азын ҳаибыҭоуп. Компиутерный класс ҳәа шәызҿыз иԥхьан сзаламцәажәаӡеит. Убри 2007 шықәса рзы ҿыц ианаартыз акабинет хазына ҟаҵаны иҳаман, аха ҳкомпиутерқәа жәуеит, ижәдыруеит уажәы. Абыржәы абри Инна Абгаџьавна абра аус азылуеит, жәларбжьаратәи организациак, ЮНИСЕФ акәу, точно иарбану сыздырам, аха нас уи аусура азин рымоуп араҟа, абыржәы апроект ҳара ҳаинтернат аҿы иаҿуп, сентиабр азы ихьӡ-ҳагӡом, аха егьырахьҟа информатика, избанзар иҳамоуп акружок, дополнительное образование, арҵаҩы хазына дҳамоуп, кадрла ҳаиқәшәшәа ҳауп, изхысҳәаауа, убригьы ҿыцран сынтәа иҟалоит. Аремонт азаҳуеит 200 000 инарыцны, холодильное оборудование интернат аҿы иҟаз, нас шәара шәтәқәа ҿыцуп, егьыԥха ҳаҟны иԥхасҭо рацәоуп, убри зегьы алшара ҳауны иҟаҳҵеит. Нас ҳара иаҭа ҳамҩа шыҟоу жәдыруеит, уаҟа ҳаспринтер иҳамоу аус зуа Кабардинская улица уа иҿаԥҵәеит, ҳара ҳадресҵәҟьа Дагестанскиоуп, аха уа спринтер зылбааӡом, амҩа ахаангьы ибааԥсын, ижәдыруеит. Убригьы иагқәаз, ибзақәаз зегь ҟаҳҵеит, ҳмашьына еиқәшәоуп, ҳхолодильное оборудование еиқәшәоуп, ҳкомпиутерный класс ҟалоит, аспорттовар ҳамоуп, ахәшәқәа ҳамоуп. Ҳагу абри ҳсантехникоуп, ҳахьӡап ҳәа сгәы иаанагоит. Иҭабуп даараӡа, иҭабуп ҳдырраҭарахь шәхы ахьалашәырхәыз, уажәшьҭа ихҳаркәшоит акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа. Аҵыхәтәан исҳәарц сҭахуп, нас, уажәы аамҭала аԥсуа телехәаԥшраҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит, убри аҟынтәи ҳдырраҭара ҭаҳа аҭыхрақәа ахьымҩаԥаҳго Аҟәатәи аҳәынҭқарратә коллеџь аҿоуп, убарҭ анапхгара ателехәаԥшра ахьӡала иҭабуп ҳәа расҳәоит. Иҭабуп шәаргьы ҳасасцәа, акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан адырраҭара «Иахьатәи ашкол иагу иабзоу», уажәшьҭантәи ҳаиқәшәара аҟынӡа абзиараз.